¿Qué tal, amigos? Fuimos a comprar una de estas cajitas llamadas calendarios de Adviento. Es de Sanrio. Se ve súper bonito. Sí estaba muy difícil de sacar porque no sé si tenía Yurex o algo, pero sí estaba bien difícil. Está súper bonita. Bueno, de afuera se ve bonita, ¿no? Sí, aparte de estos calendarios de Adviento, como mencionas, princesa, no hay mucho acá en Bolivia. En Bolivia no los conocemos mucho. Ha sido una novedad, ¿verdad? Sí, yo solo veo en videos. Exacto, solamente veíamos en videos estos calendarios, que básicamente es que cada fecha tiene una pequeña sorpresa, ¿no? Y algo que nos gustó también es que tiene varios llaveritos, como pueden ver, de Pompopurín, de Kuromi, ¿no? Varios llaveritos que viene incluido. El costo de este paquetito fue de 45 bolivianos y más o menos incluye 45 premios. O sea que cada uno te sale un peso. Más o menos te sale un boliviano, equivalente a unos $6, pero bueno, acá en Bolivia estamos con un poquito de problemas, no poquito, con problemas terribles, ¿verdad? Terribles, que poquito, ni 8 cuartos. Sí, con problemas súper complejos, y tenemos dos tipos de cambio de dólar, y está difícil la situación. Pero bueno, hicimos un pequeño esfuerzo para comprarnos y disfrutarlo, ¿verdad? Ese es el primer premio. Está bonito, es una guitarra. Una guitarra, sí. Son de un plástico bien bonito, la verdad. Sí. A ver, el segundo. Están duritos para sacarlos. Sí, muy duros. Lo hemos tenido que cortar con un cuchillo. Sí, creo que sí. Y a ver, vamos a ver este premio. ¿Cuál es? A ver. Lo que esperamos es que nos salgan repetido, o por lo menos un repetido, pero bonito. Sí, este es un perfume, Me parecen que son figuritas o bueno, accesorios escala Barbie más o menos, ¿verdad? Escala Barbie, sí. Sí, de 12 pulgadas son las Barbies, si no me equivoco. Ahí está el otro, que sale el otro, princesa. Uy, ¿qué es eso? Es un... Parece como un dije, ¿no? De una frutillita. Sí, es para collares. No es frutilla, es algo más. No me acuerdo qué era, pero no es frutilla. A ver si alguien sabe, puede comentar. Comenten. Ahí tenemos una botellita. Te digo que van a ser para sus Yayos. Van a ser para nuestros Yayo. A ver qué sale. Lo que sí están bien duros. Sí, están duros. Y la verdad estamos destrozando las figuritas. Creo que ya no lo haremos, ¿verdad? No, ya no lo haremos. Creo que lo vamos a cortar con cuchillo. A ver qué sale. A ver, ¿qué salió? Salió un dulcecito, qué bonito. Un dulce, está muy bonito. El material es bonito, es un plástico interesante. A ver si me comentan del material. El siguiente, a ver. El siguiente. Ahora sí. Ahora sí, ya no lo cortamos. Ahora sí ya lo cortamos para que no estemos destrozando la figura. Es un avioncito. Es un avioncito, qué bonito. Está muy bonito. Ya les vamos a mostrar en los siguientes videos todo lo que salió. El siguiente que sale. Figuritas. A ver qué sale. Quiero que salga algo bonito. Ay. Otro dulcecito, pero ahora es de color rosita. Otro dulcecito. Más bien no fue repetido. A ver, ¿qué es? ¡Wow! Es una Kuromi. Y está muy bien detallada, muy bonita. Está bien bonita. Es un llavero, ¿no? Sí, es un llavero. Qué bonito. No, sí, me encantó ella. Sí, está bien bonita ella, ¿eh? Sí, está bien bonita. A ver, ¿qué más nos sale? ¿Qué es eso? Ya lo doblaste. Lo doblé. Otra mano. Lo siento, lo doblé. Parece una mano de Mickey. Sí. Una mano de Mickey Mouse. Esa es una Coca-Cola de color rosita. Está bonita. A ver qué nos sale en el otro. Nos sale un perfumito de color rosita. Otro perfume, pero es distinto, ¿verdad? Es bien. Hasta ahora no nos tocaron repetidos. Eso es lo bueno. Eso es bueno, sí.
por lo menos cambiaron colores. Ahí está eso. Esa es una guitarra. Es repetida, pero es de distinto color. Sí, o sea que no es repetida. O sea, el color vale. Es verdad. Champoco. Ay, ¿qué es eso? ¿Qué es esto? ¿Qué es eso? Es solo un cartón. No, ya, qué estafa, no. Sí me gustaron sus figuritas, toda la onda, pero miren eso. Solo tiene un cartón. Sí. A ver el siguiente. ¿Un avión? Un avioncito. Ya. Yo digo que esos cartoncitos que nos tocaron es como que un cupón de Japón o algo así. Pero no estamos en Japón. O Sí, sea, va a ser. tienen que entender que no estamos en Japón, Y o que no vamos- vivimos en Hay otras partes. Un avión nos tocó, una nave espacial. ¡Ah! ¡Ay, ¡Mira! otra! ¡Qué bonita! Es una My Melody. Uy, Está está con su linda. pijamita. Está muy bonita. ¡Qué bonita! A ver, ¿qué más nos toca en la siguiente sorpresa? Un dulcecito, ese ya es repetido, Pepe. Pero ese es los que más me gustaron, así que no digo nada. Y es el otro, a ver. A ver, quiero ver qué es. Ya lo rompiste de nuevo. Pucha, otra de Ah. esos japoneses. Y ni cómo viajar hasta ahí para saber. No, qué pues es. ni cómo no, es con el problema del dólar y todo, ya, pues quieren que viajemos a Japón, no. Ustedes viajen hacia aquí. Ah, esta ¿Qué otra está? agüita. Ahí está, qué bonita, la Coca-Cola. Pero esta Coca-Cola es de color celeste. Celeste, sí. ¡Ocho! Poch. Esos pues. Qué macana. ¿Qué tenemos ahora? Bueno, ni modales. ¿Qué es? ¿Qué tocó? ¿Qué tocó? No vi. Ya nos estamos acelerando. Es que estoy acelerada. ¿Otro perfume? Ese Oh, está bien parece, no. bonito. Esto parece que es un Es un chupete. no. Un chupete, mira. No, también parece un labial. Ah, puede ser también. Un labial, un chupete. Sí, creo que tienen razón, es un chupete. Es un chupete. Este otro A verde ver, ¿qué es? Es un honguito. Es un honguito, ahora que me acuerdo. honguito. Usted diciendo frutilla. No, es Tienes un honguito, razón, es ya me honguito. acordé. ¿El otro? Ya me acordé. Esto es otra paleta. Un chupete. Otra paleta, sí. Pero ese paleta. está más bonito. Ese está con corbata y todo. Muy elegante. Bien fino, ¿no? Finolis. Fino. A ver qué hay en la siguiente sorpresa. Hay una botellita. Esa ya es repetida, pero igual. Para los J-Jobs de mi papá están bien. Ahí ya les vamos a sacar unos videos al J. Joe tomando su vino. Su vinillo.